Salut zot tou! Zordi nou lor tournaz enn klip ki pe vini biento. Nou pe fer enn home studio, kouma zot pe trouve la. Nou prepar enn ti setup limier, enn ti backdrop nwar. Bon, donk, swiv nou, nou premie vlog. Yes. Enn zoli letan zordi, lesoley e la. Yes, bann la pe koup kann lot kote laba. Alor, mo pe filme tou le vlog via enn GoPro, pli pratik, koumsa nou kapav trap li, nou amenn li partou kot nou pe tourne. Nou fini prevwar enn ti kwin zardin. Nou sey trouv enn bann plant enn tipe di zanr palmis, me pa palmis. Pou ena lapli pou tonbe la, lapli ki nou pou fer avek enn tiyo darozaz. Nou pou ena enn backlight. Sa se le peti zardin avek boukou de plant. Nou met tou lor bann zafer, bann ti stoul, lor blok. Ena nou bizin enn tipe inprovize, me sa va tenir, sa va tenir. Interyer, nou ena enn softbox ki isi, enn lot softbox ki isi. Apre isi, nou ena enn lalimier ki pou tap direkteman sur le backdrop. Bon, backdrop la, se tou sinpleman enn latwal. Bon, seki zot pe tande la, se petar, parski zordi se Halloween, plis Divali, mo krwar ki pe raprose biento. Vwala, se enn latwal tou sinp ki nou akrose avek konserv. Wi, kouma mo pe dir zot, se enn ti home studio, donk dife ki pe pas enn tipe partou, partou. Isi, se bann floodlight. Bann floodlight ki vande dan bann kinkayri ou ot. Se bann lalimier ki, bon, se pa vreman inn fer pou video. Mem si an promosion, mo gagn. Me se pa enn lalimier pou video, mo re dir. Yes, alor, vwala, bann la arive. Lekip inn la, lekip inn la. Alor, sa se le setup pou zordi. Le klip va koumanse dan pa lontan. Donk, stay tuned, nou fini alim tou. Ena Michael ki la, nou cuistot du jour. Sa y est, Michael? Sa va? Sa va? Pran enn palet de kouler la, la. Non, ki sa, ki sa, sa? Propoz zafer la, propoz dimoun inportan la. Lezot, pandan ki nou, nou pe fer le setup touzour, ki nou pe konplet le setup, inn fini fer nwar, kouma zot pe trouve. Nou pe atann selman sa moman kot pe fer nwar la, pou nou kapav koumanse. E vwala, nou setup limier deza la. Ena dimoun pe eksite lor baz la. Yes, alor nou ariv 21 er, nou ankor touzour lor tournaz avek lartis, la realizatris, li tris, fotograf, vantilaterman, kwafez, makiyez, li pe makiy limem. Vwala, alor nou vreman fatige, me nou pe keep in, nou pe kontigne, nou pe keep in touch, hein. Keep in touch, non. Vwala. Hein. Nou pe keep it up, nou pe keep it up. Kouma dir sa? Keep, keep ou keep? Keep the vibes up. Keep the vibes up. Keep it up. Super, magnifique, magnifique. Très, très, très professionnel. Yeah. Alor, batri inn fini, nou pe bizin sanz batri. Alor, sa se nou lekipman d'aujourd'hui, donk, Sony Alpha, enn lekran, avek enn telefoto pou nou gagn zoli bokeh deryer. Ale, big up. Wi, nou fek fini nou premie senn di klip, deziem senn a venir, stay tuned. Nou pou fer lapli. Oh yeah! Sinon, notre caméraman. Realizater, caméraman, lor baz. Vwala zot tou, tournaz fek fini, inn ariv minwi mwin 10, donk, tournaz bien pase avek tout lekip ki la. Nou bien mouye dan lapli, bien, bien tou zafer. Bien tranpe. Yes, nou bien tranpe e vwala, nou espere nou deziem zour tournaz pou pas mari bien, touzour avek mem lekip. Ki touzour nou pe la. Swiv nou, wi, touzour nou pe la, touzour li pe la, touzour li pe la. Yes, big up. Bra!